Hi, I'm calling from Turkey. Merhaba, ben Türkiye'den I'm arıyorum. journalist friend of Eylem. Eylem'in yakın bir We have gazeteci been arkadaşıyım. working on Çolak interview. Beraber Çolak röportajı için But I çalışıyorduk. haven't heard from Kendisinden her for 2 2 days. gündür haber alamıyorum. Çok And merak I ettim de. really glad. I wonder... Acaba sizinle irtibat kurdu mu? Kurdu. Ama bu konuda bilgi veremem. Ayrıca sizden hiç bahsetmedi. Really? Öyle mi? We have reached Görüntülere agreement. beraber ulaşmıştık halbuki. Hangi görüntülerden bahsediyorsun? About the Şu Turkish Türk askerleriyle ilgili olan. Eylem achieved Eylem a çok great büyük job, bir iş başardı. but she Ama annoyed burada bayağı the kızdırdı people insanları. around here. They threatened İkimizi de both of tehdit us. ediyorlar. Eylem başarmadı o işi, biz başardık. Korktu o. Nasıl yani? Haberi biz yayınladık. Really? Öyle mi? Böyle bir fırsatı kaçıramazdık. Neyse, Well done. Çok güzel düşünmüşsünüz. Did she tell Acaba you Eylem the size exact tam location? olarak nerede olduğunu söyledi mi? neden soruyorsun? Because she left Malzemeleri her bende materials çünkü. at my place. If she felt Röportaja for gittiyse the eğer... Eylem şu an Çolak'la beraber. Endişe edecek bir şey yok. Okay, Tamam o zaman. Would you Bir please haber call me back alırsanız from bana this bu number numaradan döner if misiniz? you get any news. Please. Ne olur, It's çok important. önemli. Bakarız. Komutanım. Haberi Eylem yapmamış. Bana ne? Kız Çolak'ın yanında ama. O zaman sana ne? Yani ya bir şey yaparlarsa? İyi de bize ne? Ben bir telefon edebilir miyim? Editörümü aramam lazım, merak etmiştir. Bir uydu telefonumuz var. Ama dikkatli konuşman lazım. Ağzından yanlış bir şey çıkmasın. Tamam. Telefonlar ver. Dediğim gibi dikkatli ol. Tamam. Rahatça konuşabilirsin. Teşekkürler. Buyur Çolak. Buyurduk da senin şirketi göremedik. Geldiler. Özel kuvvetle çatışmaya girmişler. Ellerinde şu an bir yaralı var. Ne diyorsun? Nerede? Şu an hastanede. Tamam. Emri verin. Bütün hastaneyi uçuralım havaya. İstemez. Sen bizim büyük eylemi ne yaptın? Ondan haber ver. Haber saldım. Yarın bütün bölge komutanlarıyla görüşeceğim. Fikir alışverişinde bulunacağız. Evet. Yarın sabah güneşin doğuşuyla doğu kampına gidecekmişiz. Bilmiyorum ki izin verirler mi fotoğraf çekmeme. Ama Çolak bir röportaj yapmak istiyor benimle. Videolu yani. Okey. Tamam. On se rappelle. Haberleşiriz. Je te rappelle Fırsatım quand je olursa ararım tekrar. Kıyameti kopartacağım, merak etme. Öyle bir saldırı hazırlığındayım ki sonunda iç savaş çıkacak. Bilgilendir beni. Büyük beyle konuşayım. Bir şeye ihtiyacın olursa diye. Eyvallah. Tomorrow morning. Yarın sabah. East Camp. Doğu kampı. Deal. Tamam. Thank you so much. Çok teşekkürler. It's good to know En that azından she's hayatta olduğunu bilmek iyi. alive. Thanks. Teşekkürler.
Kim hayattaymış? Eylem. Yarın sabah erkenden Doğu kampına götürüyorlarmış. Erdem Yarbayım'la konuşmamız lazım. Sana ne oğlum o kızdan ya? Ya kıza ajan muamelesi yapıyorlar bizim yüzümüzden. Asacaklar mı yakacaklar mı belli değil. Kurtarmamız lazım kızı. Vericiyi ben koydum üstüne abi. Üstelik haberi o yapmamış. Erdem Yarbay'la konuşalım o konuyu. Hakikaten çıkın derse çıkıp alırız kızı. Eyvallah. Sen buradan otele mi? Evet, hazırlanıp çıkacağım. Yine mükemmel bir gün. Eylemden haber var mı? Eyvallah kardeş. Sağ ol. Bende yok. Ne oldu? Gelişme mi var? Var. Var da. Ha, anladım. Benim gitmem gerekiyor. İyi geceler. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlarla konuştum. Duyan ki buralara sık gelip gidiyormuş meğer. 2 kez de mobeseye takılmış. Hadi ya. Bu şerefsiz burada Mahmut diye biriyle görüşüyor. Kim bu Mahmut, tanıyor muyuz? Tanımaz mıyız komutanım? Bölgede adam kaçırmakta üstüne yok. Şoför müydü neydi o herif ya? Aynen. Dahası da var. Komutanım bana bölgedeki muhbirlerden haber geldi. Hareketlilik var. Bunlar büyük bir şey planlıyorlar. Benim bu Mahmut'un peşine düşmem lazım. Erdem Yarbay'ımı arayayım, bir durum değerlendirmesi yapalım. Sen bulabilecek misin bu Mahmut? Onda sıkıntı yok komutanım. Gelsin bir telefon açar şıp diye buluruz yerini. Eyvallah. Biz haberleşiriz. Tamam, dikkat edin. Ne oldu? Hareketli bir gece galiba. Oturun. Komutanım, gelişmeler var. Karabatağ'ın aldığı istihbarata göre bunlar çok büyük bir şey planlıyorlar. Nerede? Araştırıyorlar Yasin'le. Bir isme ulaştılar. Mahmut diye biri. O da bizim yaralı ele geçirdiğimiz Yanki ile irtibatlı. Ne biçim değişik ilişkiler bunlar ya. Karabatak adamın peşinde mi? Evet komutanım, bir şey olursa hemen haber edecek. Sizde ne var? Komutanım şu gazeteci kız Eylem. Fethi terör örgütünün onu öldüreceğini düşünüyor. Niye öldürsünler oğlum? O kız Avrupa Birliği vatandaşı. Ona dokunmazlar. Komutanlarıma da izah ettim. Kızın üstüne vericiyi biz yerleştirdik komutanım. Çolak da bunu gördü. Kızı infaz ederlerse şaşırmayın komutanım. Elimizde bir bilgi var mı? Evet. Yarın sabah erkenden Doğu kampına götürecekler kızı. Yolda pusu atabiliriz. Tamam. 2'ye ayrılıyorsunuz. Yavuz sen Mahmut'un peşindesin. Siz de o kızı iyice başını belaya sokmadan alıp gelin. Emredersiniz komutanım.